Василий Каратаев-Модун Нэр соҕотох олоҥхотун быһа тардан иһитиннэриэм: Охтон баранар мастаах, уолан суоруйар уулаах, хараан төннөр кэҕэлээх, ханчалаан төн мутукчалаах, уккураҥнаан төннөр кэҕэлээх, ханчалаан төннөр балыктаах, хагдаран төннөр мутукчалаах, Уккураҥнаан төннөр сүөһүлээх, оргулаан төрүүр киһилээх орто туруу аан ийэ дойдубун сол курдук оҥорон-тутан испиттэр эбит. Ол курдук аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айыҥырдаах силиктээх аҕа бараан дойдубун аан бастаан соҕурдук айан испиттэр эбит. Сэттэ иилээх-саҕалаах сэттэ бүттэхтээх сир ийэ аан ийэ дойдубут сол сэттэ сиикэй муораны сикситээннэ ситэрэн ханнаран испиттэр эбит.